Betuandari gorédde kiyólla? Hoódde eçé aijja sóbar mazé manúic bec zoma óibo, fuain sáin bec zoma óibo, rati ekka gorom aitó mone óibo, añí ekkán saár duan loi zai eçé. Obade eçé bazaror mazé, Zamtoli bazarot besile guñça maictó besa no zade duan, aijja 2 góntat besa zaibo. Rizik farok goríbolla né hom goríbolla aiccé dé? Onora no buzor bálla. Rizik bec goittó aiccé dé, hom goittó aiccé dé íba? Bec goittó aiccé dé. Allah hoódde, "فإن له معيشة ضنكا." Hoódde ítar rizikore tong gorí diyum añí. Farok goittó saádde asé, rizik farok gorí dóiya zodi Allah dóile, tong gorí dóiya Allah óile, farok gorí dibolla añí bondaye saádde óile, Allah tong gorí dito saádde óile, Allar diya bec óibo né añár luwa bec óibo? Hargán thík óibo há? Allargán thík óibo. Allah hoódde, "فإن له معيشة ضنكا." Ar zikir ottú eraz gorí dítare añí rizik tong gorí diyum ek nomborot. Íte ete lagedde farok gorí hái faribó buli na, fura uggúa tulí diyum de kessá fura ibále ekkuare dháha dháha gorí dibo ítattí. Ítar haz eçé no óibo. Ete eçé fura uçíle íba turun zage na de kutá dile no ói zagói. Allar zikir ottú eraz gorí ene foisa hamade ítar fura uçíbo de íba, dháha medikalot hom gorí no faribó. Hétolla Allar buzurgane din ókkole formadde, Allama Mosnawi alaihir rahmate formadde, "بر سماع راست هر کس چیره نیست، طعمهٔ هر مرغک انجیره نیست." Anjir fura hoilé añára bóli no siní omin. Ín Mokka Córif gelle ítara siníbo, ar Thóno Bondorot uñijjé de ítara siníbo de. Añárar decór sorki gula dóro. Añárar decór sorki gula deikkó né onora? Gangor gúne dekíbo de, thónor maincé hom dekíbo. Sorki gula hodin gasór agat dóre né gurat dóre? Gasór gurat, agat no, sorki gula gurat dóre de. Allah Rabbul Izzote faik focu ziín asé, iínoré uri háiballa banaiyé. Háiye uri há de, uri za de, áñçi no za añára onorar dóil. Kintu anjir gula hodin iínoré Allah Rabbul Izzote hár kisimma faikor feçor mazé háiyone ozom goríbolla cókti no de. Yá yó Kuran hádisor hotábattára fúnibolla, Kuran hádis mozin amol goríbolla, Kuran hádisor mojlisot aibólla, Allah Rabbul Izzote hár tobkar maincóre cúzuk gorí no de. Zare tare cúzuk gorí no de. Eilla Kurani mojlis kaim óile kiyar haze cótane zai hoóde uçáiya, zibonor mazé kissú no besón né, aziya 10 kezi aní badam ízat dile de. Ar kiyare hoóde uçáire Zamtoli bazar ikkálla fúana zagat boi táikko de, héçe ekkán saár duan loi zasé na, eén cítor mousumor mazé hodún besa zaibo faron né? Ar kiyare hoóde eén obadi cítor mousumot héçe gura gura fuain zaibo, hodún urumore hóola banai loi za, mula banai, e besa no zaibo de. Yó hone gulat de? Cótane gulat de. Kiyólla? Rizikor faragot dahát de. Allah hoóde na, añár zikirot eraz gorí ene duan gorí bide manúic, górot boi táki bide manúic, bebesa gorí bide manúic. فإن له معيشة ضنكا. Añí toré Kuran hádis fúnte nodin, nodin, nodin amodoni gorát dilam. Kintu tui buzós de amodoni gorí farot ói faribi buli no. Toré duniyair mazé añí rizikore farot gorí diyum. Tor rizikor mazé añí duniyair mazé tongi gorí diyum. Ek nombor hóti yián, rizikot ki gorí dibo manúic ibáre? Tongi gorí dibo, monor ekkán hóti. Dui nomborot, Allah Kuran pakot formadde, "ونحشره يوم القيامة أعمى." Kiyamotor maçor mazé manúic ibáre Allah Rabbul Izzote añdha banai tulibo. Eçé suk ola, kintu kiyamotor maçot manúic ibá ki ói zaiboi? Añdha ói zaiboi. Eçé duan besar de añdha ene suk olaye. Suk olaye. Bebesa gorer de suk olaye. Añdha e no, añdha e hone loibo? Hoóde tor ibár mazé uçá kuñure gal diye eçé, in kiyólla? Añdha e uggúa kiyólla duan besi de, kuñure muk diye no loibo ítare. Suk olaye. Kiyamotor maçot mazé Allah hoóde, e ar zikirot eraz gorí ene bebesa goijjé de manúic, rasta gáte boi tákile de manúic. Modorosa Bin Nuror jamiyar cóbar mazé zaiyóne Kurani mojlisot no boódde manúic. Añí toré duniyair mazé suk dilam de asá, Kurani mojlisot zaibolla, Kuran hádis saide foribálla. Aziya inottí eraz goijjé de tolla. Aziya kiyamotor maçor mazé añí toré sukore añdha gorí tulilam de na. Ítar cásti kiyamotor maçot sukkún loi felibo. Suk tákibo, bosarot no tákibo, saibar pawar ziyán asé yián no tákibo. Manúic ibáye Allaré hoibo, "Allah, وقد كنت بصيرا, añí to duniyair mazé sók ola accílam, aijja añár sókor pawar hoçé giyói? Allattú fusár goríbo manúic bái. Allah hoibó de, hoçé giyói hoi no faros? Zamtoli bol kélar maçor mazé, Modorosa Bin Nuror sóba sollil thaimor mazé, sairó dhahottí boli kélat giyós fán tiyai táikkili de tui, mujlisor mazé no boiyós de, añár Kuranottí eraz goijjíli de tolla ai. Aijja kiyamotor maçor mazé añí tore ekka rahmotor nozore no saiyóne, tottí eraz gorílam de na. فكذلك اليوم تنسى. Tui eçe fora félli de tolla, aijja añí yó tore fora félli de. Eçe añár lamba cuça hotá no, un adá tabi de tui. Tóile ekka ekka hóti óibo né beci hóti óibo? Beci hóti óibo. Duniyait ó hóti, ahératot ó hóti. Hétolla mor muhtarom dustó ar buzurgó, ze honó zagat suwab gorí no faille guná yó no goríba. Kuran hádisor mujlisot ai no faror, bisiringkela no goríba aiyóne. Allah taala añára onora beggúnore, hár tobkar juwan, bura, fuain óite beggúnore Kurani mujlisor mazé aibálla, Kuran hádisor hotábattá fúnibálla toufik douk, Allahumma amin. Ete bicéc gorí modorosa todorosar sóba hodinor mazé manúic ekka hom zaito sa. Hoto bazi waz kúb fúnde mone hoó. Huzur tarare honó dei no fari de noó añára. Kuran hádis no mani de noó. Kintu eçe mujlisot gile waz dua fúni lasor mazé uggúa saibo de onora. Saibo hoile sino né onora? Ín ottu no sinibo toónor maincé. Ar bicéc gorí eçe dhoóñr de fuain ín ó no sinibo. Añárar decór gang zagat ín accíl, ínor mazé borsátor mousumor mazé uzani lamani saibo aitó. Uzani mani uggúa mas uza de thaim asé, ar uggúa mas lame de thaim asé. Mas uza de thaimor mazé saiyor muké mikká gorí dito, kiyá tolottú uzan zaibo de mas etollai. Mas lame de thaimot saiyor muk uor mikká gorí di, funda lamar mikká dibo, lamibar cót golibállai. Hóde yá modorosar sóba toba hóde no bazi, ín uzani lamani saiyor dóil. Ede fozoror mazé uggúa beci no salon, hailla loti amin der, yá uggúa uzailo, yá moulovi sáb uggúa aní kissú sodka herator hotá huwat diyóne, lamani uggúa huwat dibo sai. Hétolla huzur eçe aito mone no hoó de. Noóile waz dua eto kúb fúnde mone hoó. Kintu saiba uzani edde lamani de moulovi ólor iba, hétolla añárattú ekka dhor lage de. Eto hotá noó né ki de? Onora aiccó de unore hoddé no sai abar. Ete zetará nuaiyé, ítara eçe nuaiyé de yá. Eçe moulovi ólore hámaká thiañ diya foribó bazi. Kiyá? Sottóta Kuran hádisor, eilla sóbat óile sodka herator hotá óibo de, eçe honó bazi jihador hotá no óibo. Ín óibo de oinno mojlisor mazé. Eçe ze uddicco loi sóba goijjé, e uddicco loi hotá hoi za fori zabe mozur uore, eçe sodka herator hotá óibo. Ei hísabe, te Kuran hádisor hotá fúni mottor, yá taba kúb gorom asé. Fañs fiça, sair fiça taba gorom táite tula fore, zurai gile no uçé. Eçe to fiça bana hom, kembot, eçe ek eta moidar fiça ana. Beci bák suzur fiça bana de, fañs fiça, sair fiça no bana. Añárar decót añárar maa hala ókkole fañs fiça, sair fiça banai de de, hín tel gorom táite tuli fela foitto horaiyat. Iyá yó, eçe sodka herator hotá hoi mottor sai ó bái, en ki doi fariba? En hoile, iyá taba gorom asé de wa, ze fota sudum beggún di fel de mone hoó. Etolla huzur nuaiyé de eçe, noóile kúb aito mone hoó. En dóileyó añí onorare hoito saidde, hámaká huzur tara hoile onorar ze fottí hone hári loi no felibo. Onorattú mone hoile diba de, mone hoile no diba. Kintu honó din dito mone hoó de Kuranor amol gorí faribálla, Kuran hádisor hotábattá fúnon nan dorkar. Ossé añí di no farir en dóileyó, ar din toufik dile óile di fariyum añí. Allah dibolla añí Allattú dua gorí 24 gónta kiyá. Inottu fozilot asé bazi diya tuwat. En hoi ín yad goríbolla óile aiyón sa mojlisot. Allah taala añára onora beggúnore Kurani mojlisor mazé aiyóne nizor kusuri goijjé de, Allar naformani goijjé de, guná hata goijjé de, inore maf goríyone, nizor iman ar amal ore taza goríyone, Kurani mojlisottú abar wafes górot zai faribálla toufik douk, amin. Añí ziba Kurane Pakor ayat telawot gorílam, ar ze janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottú duwa hádis córif telawot gorílam. Muktasar sa inor hotá hoiyóne céc gorí diyó. Yar fore e modorasar sóbar ze oinno program asé cúru óibo. Tóile bicéc gorí ehón hoilam fán, in modorasar sóba toba hodinor mazé atarafor mehénnot loiyóne Atarafor muhábbot loi modorosa baki táke de. Modorosar atarafor maincé modorosare muhábbot no goríle, modorosare dil di no saile, modorosa no táke. Kiyá? Inor nam ódde koumi modorosa. Koumi modorosa mani somaj bhitti gorí sole de zaga. Beggúnor sáaijjo loi sole de zaga, inore hoó de koumi modorosa. Ede hono sorkari bábe especial hono modot sáaijjo nai. Etebare bicéc gorí onora e Zamtoli e modorosa Binnuror atrafot mazé añárar ze baf bái onora asó, onorar tawajju zoriya dahá zadde, alhamdulillah, onorar dilot modorosar muhábbot asé. Añí acá gorí onorar dilot modorosar muhábbot asé de yián. Ei hísafe añí onorattú modorosar muhábbot aró baribálla e mozur uore Kurane Pakor ayat telawot goijjí. Añí diba ayat telawot gorílam, galeban sura Kahfor ayat. Añára háfez sáb no hísafe, cíng ba moloi. Cíng duniyar nai añárattú. Uggwá manúic háfez o moloi sáb óile, íbattú cíng duniyan táke, larái dittú zukti. Añára háfez no hísafe cíng eddák nai. Hétolla ayat uggwá foitté añára thík age hotún tuwa uore aga fisa hono golot ónne. E zobanar fuain ekka háfez de, háfez aró in ekka beci marattok dharon háfez. Ete beta loile mottor Allah háibo. Hétolla ayat galeban hoi uwa dibe sura Kahfor ayat óit fare. E ayat íbar ekkán gótona asé, zibáre añárar bácar mazé cáne nuzul buli hoó. Ayat íba nazil goijjé de ekkán uddecco asé. Allah taala asmanottú ayat íba janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Jibrail alaihissalamor wasita loi zobinor mazé añára onora foijjonto foóñsaiban kiyólla nazil goijjé de. Ede ki iborot asé? E hotán boyan goitté sai. Ayat íbar cáne nuzul óilde, agor zomanar mazé uggwá manúic accíl, íbar nam óilde Abdul Asad, manúiccár nam. Manúiccáttu duwá fua accíl. Uggwá fua musolman ar uggwá fua kafer. Musolman fua accíl de íbar nam Abdullah, bafor nam Abdul Asad. Abdul Asador fua Abdullah. Ar uggwá fua accíl kafer, íbar nam Abul Aswad, bafor nam Abdul Asad. Abul Aswad, Abdul Asador fua, íba kafer, Abdullah, Abdul Asador fua, íba musolman. Tóile manúic mori giyói, ebela fua táki giyói de duniyar uore duwá morot fua, uggwá musolman, uggwá kafer, manúiccár sombotti asé de 8000 guá cúnar tiya. 8000 cúnar tiya óile 8000 thigol ottú bare bec cúna. Uggwá cúnar tiya ek thigol cúnar tiya bare bec. Uggwá cúnar tiyare 1 dinar buli hoó. 1 dinar hoó de íba ek thigol cúnar tiya bare bec ó uzonor mazé. Ei hísafe 8000 cúnar tiya óile 8000 thigol cúnar tiya bare bec. Manúic mori giyé de íbar amuale motruka sombotti. Abar bela miras fua morot fua dunuwa bade de tar honikka nai. Fua dunuwaye borabor sorabor goríyone ek báiye 4000, 4000 cúnar tiya borat goríle. Morot fuaindor miras fuan fuan duwa. Maiyafuaye mori giyé de manúic íbattú zodi morot fua asé, zer fua asé, en loile mesal uggwá morot fua, duwá zer fua asé, uggwá manúic mori giyé. Ehón ar hotá ar, ede manúic íbar sombotti beggúnore dui bák goríbo de. Uggwá morot fua, duwá zer fua asé de óile, moijjé de manúiccár sombotti tin bák, ya dui bák, dui bák goríyone fura ek bák morot fua óiye loibo. Ar ek bák ore maiyafua dunuwaye loibo de. Tóile maiyafuaye miras fade uggwá morot fuar oddók. Yá zettó maiyafua nai, dunuwa morot fua, uggwá morot fuaye 4000 cúnar tiya, ar uggwá morot fuaye 4000 cúnar tiya, 8000 cúnar tiyare dui bák gorí borat gorí libi. Hom mal né bec mal? 4000 thigol cúna óile ekzone, yáttu bare bec ódde óile beci sombotti no né? Sombotti bák gorí loiyé tó. Ebela añárar decor ekkán dostur accíl. Uggwá maincóttu zodi sompotti ówa cúru óiye de óile, foila cúrur mazé manúic íba age zobin kinito sa. Hoóde zobin íba obade omoroni sompotti. Íba suró loi zai no fare, dhahaitó loi zai no fare, honikka kuriyó loi zai no fare, honikka etiyó loi zai no fare, kintu Bormar decór mazé Nathalam Nildiri. Eçé loi zai fare né honikka? No fare. Ei zafe, kafor bái ziba accíl íbaye mone mone babedde, bout din na sere cúnar tiya miras felam de intiyai. 1000 gua cúnar tiya hóssa goríyene, foila cúrur mazé zomindar bonibálla zobin kini ana. 1000 tiya cúnar tiya hóssa goríyene íbaye zobin kinné. Hodin zobin faibo fán lage. Agor zobanar zodi 1000 cúnar tiya óiye de óile, tóile 1000 tibol cúna besiyóne zobin kinné de óile, íba gura dec ekkánor zobin beggín loi feli no faribo né? Zobin loi. Íbatte ar ho házar tiya asé? 3000, 1000 zobin kini félli. Musolman bái bái fúinni. Musolman bái hoódde, añár bái kafer accíl íbaye bout din na 4000 tiya miras faiyé de inti. 1000 cúnar tiya hóssa goríyene duniyar zobin kinné zomindar bonibálla. Kintu duniyar zobin ín óile manúic furai zaibo, ar noóile zobin furai zaibo. Háliya beinna añár bái mori zaibo, zobinor girós ar ezzon bonibo. Añí ferai zagói fore de zobin kinibálla no sai. 1000 tiya hóssa goríyene añí akérator fisá zaine jonnotor zobin kinitam sai. En hoi musolman bái accíl de íbaye 1000 gua tiya Allar rastar mazé sodka gorí diyóne, Allar hoódde, Allah, اللهم إني أشتري منك أرضا في الجنة. Allah, añár kafer bái accíl de íbaye 1000 cúnar tiya hóssa goríyene duniyar zobin kinné. Añí musolman de tolla háliya beinna moriyene zobinor tole za foribo de tolla. Añí duniyar zobin kinitam no sai. Háliya beinna akérator fisá de jonnotor girós banaibálla. Ó Allah, 1000 gua tiya tui Kúdar namor mazé sodka goríyene, tui Kúda girós banadde héndilla jonnotottú zobin kinidde banaiya. Ó Allah, tor jonnotottú kinidde zobin, añí duniyar zobin no kiniyum. En hoi 1000 gua tiya Allar rastar mazé sodka gorí di. Alhamdulillah. Hone gom goijjé fán lage? Ki kafer báiye gom goijjé náki musolman báiye gom goijjé? Te añára musolman hísabe musolman báiye gom goijjé en hoó foredde. Kintu íbar ín asé né furai giyói? Furai giyói de no ehón. Íba ínor ajor faibo né eçé duniyait? Sóke deké fán. Imandar óile buzíbo de, iman komzur óile ín no buzíbo hotá. Hétolla íbar ín ehón nogot furai giyói de dehá zadde. Kafer gór gín tái giyói. Añí íba ebela 1000 cúnar tiya Allar rastar mazé sodka diyóne, jonnotottú zobin kinilo. Duniyar zobin edde jonnotor zobinor mazé forok ki? Allar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لموضع سوط في الجنة خير من الدنيا وما فيها. Jonnotor zobinor dam, uggwá gurar sóuk eribar de ettór ekkán zobinor dam. Gurar sóuk hoilé añára no buziyum. Añárar decór mazé moic soraité de ailla bek sino no onora? Moic soraité de moicor guru bolok ettór bek noni diye buijjó olba, addara tanik goríyone, lambaiyo no, bañçiyo no ya. Héttor uggwá beteri bare de héttor zagar dam zobinot, jonnotot. Héttor uggwá beteri de zobin hoháni laibo? Uggwá fuain fiçe de bet, moktob mazé, modorasat, iskulot uggwá fuain no mare né ya? Héilla gura fuaindóre mare de uggwá héttor beteri de zobin ek hora laibo né? Adá hora laibo né? Sunni hora laibo né? No lagibo. Yani cúñçottú cúñço zobin. Allar Habibor pak zubane formadde, لموضع سوط في الجنة خير من الدنيا وما فيها. Uggwá gurar sóuk eribar de, beteri bare de, héttor zobinor dam, jonnotor zobinor dam. Allar nobir pak zubane formadde, duniyai edde akérator mazé zedún ciz asé, beggúnottú bare dami óibo. Duniyai edde duniyar kúlor bútore zedún ciz asé, Eçé duniyair kúlor bútore hodún ziz asé fán lage onorattú, híra, johar, moti, kimoti cúna, rufa, hodún ziz ól asé. Fura sompotti beggúnottú bare jonnotor zobinor dam, uggwá gurar sókere ar dettor zobinor dam, duniyar kúlor sompotti beggúnottú bare bari goribo, alhamdulillah. Musolman bái ókkol, duniyar zobin no kini om, 1000 cúnar tiañ Allar rastar maze sodka diyone, ahérator jonnotor zobin kini om. En hoi 1000 gua tiañ sodka di billi. Iya musolmanottú asé 3000, kafer gottú asé ho házar? 3000. Borabor asé diya. Kafer bái asé di bái, hoódde, ehón to zobin kinilam añí. Tóile añí uggwá boro zomidar óilam. Ebola zobin ín cáciyot goríbolla hodún gour mozur ailla doilla no lagibo né? Hé hísabe zobin ín cácbar goríbolla goru sóol loi, ailla mozur loi ene añí uggwá zomidar bonibolla ar 1000 gua tiañ hóssa gorí ene ailla mozur noukor sakor gulam bani goru sóol kinne. Musolman báiye fúinni. Hoódde, añár báiye to duniyar zobin cácbar goríbolla, zomidar bonibolla, gulam bani kiniyóne, goru sóol kiniyóne to uggwá boro lot mene giyé hoódde fúni. Kintu íbar gulam bani ine, goru sóol ine, ailla doilla ine to ítare duka dibo. Ine suri goribo, héyanot goribo. In 2 din bade fúrai zaibo. Añí to endilla ekkán bekubai ham gorí faittam no. En hoi musolman bái báiye mone mone báfer, añí to jonnotottú zobin kini aiccí 1000 cúnar tiañ. Hoódde jonnotor zobin ín cácbar goríbolla, eçé kúci aci goríbolla. Añí jonnotottú hodún hóor gilman kini ana, hodún noukor sakor kini ana jonnotor. En hoi ar 1000 tiañ Allar rastar maze sodka gorí ene, Allar hañse dua gorédde, Allah, اللهم إني أشتري منك حورا من الجنة. Allah, añí jonnotottú hodún hóor kinibálla, jonnotottú hodún añí gilman kinibálla, tui Allah razi ódde endilla zagar maze 1000 gua tiañ sodka gorí dilam. Ar 1000 tiañ Allar rastat sodka gorí dibillo. Niyot goijjé de ki? Jonnotor gulam bani kini de. Jonnotor zobin cáciyot goríbolla, eçé kúci aci goríbolla. Awe bela duniyar gulam bani loi jonnotor maze zin hadem dibo, ín loi ene forok ki óibo? Allah Rabbul Izzote Kurane Pakor ayator maze formadde, ei jonnotor gilman ólor tarif.